Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hallo. Massakkullu nalunaaqutaq passimioqin. Kisianni tallimanngorpoq. Tallimat una nassalaarnikuuara. Takoriarakku una aqqinneqarsimanngitsoq. Eqqarsarlunga taava suliarerujoorsinnaallunga. Kisianni ullumikkut assigiinngitsunik takusaqartussaavugut. Miki Mikilera alianaarfigilaartussaavarput. Kiisalu aamma Giitikkut Carstenilu aamma isiginnaartussaallugit. Taakkumi aasiit arlaannik imaattussapput. Kisianni una uanga suliariniaraangakku soorlu qalipaat ataaseq siulliuttarpara taakku qassiliorlunga. Taava teqeqqui tassani aatsaat imaattortarlugu. Imaaliukku taava. Aha. Taanna qaqortoq. Naammassivara. Taava suliarusalaassavara utaqqiisaa Miki Mikileraq takulaartigu. Hej. Hej. Sulerivit? Sulerin. Naatsiivimmi pisuttuariarlunga. Illimmi? Iluarsaassusunga. Miki Mikileraq, ullaakkorsioriartorit. Mamalaarisoqatigissavinga? Aap. Peqqissavit? Aap, qujan. Miki Mikileraq, suit? Pinnguartugut. Nerrivimmiunngitsoq? Jo. Miki Mikileraq, nerrivimmi unialoqassanngilaq. Ilami ataasiinnaq. Tassa. Anaana inequnartigisoq. Unialuit nuannarinngilakka, ingammik nerriviup qaavani. Kammalaatigaana. Tassa. Qaagit, ingerlareerpoq. Nuanninngilaq. Qaaqqusaat suporneq ajorpaat, ilaa? Utaa! Unialuk. Ilaannikkut anaana uuminnalaartarami. Puuguttami suuteqarpit? Marmeladeuna. Qaariarit, taava takussavat. Illutsinni suli marmeladeqaqaaq. Aat. Aap, anaanama nammineq sanasaramigit. Nungutsinngisaannarpugut. Allaat ineeraq marmeladenik ulikkaqqavoq. Anaanaga ilaannikkut pitsaasarami. Aap, marmeladeliullaqqitsigisoq. Aqagu aamma takussaagut. Aap. Uu. Miki Mikilerarli aasiit kammalaatinilu. Marmeladetorsuataartut. Ilissi marmelade mamarasiuk? Angulakkaju mamarigaa kisianni mamarinerpaarpaavaa remoulade. Kisianni takuuk uunga. Uungarujussuaq killippunga. Aana qaqortoq. Taava ukua kaajallatsikkukkit piareeqqapput, taamaallaat una qulaatungaa massakkut amigaatigilerpara. Taava taanna imaaliussuara. Taava una aamma aappaluttut piareerpoq. Taava uku teqeqqut taamaallaat amigaataalerput. Tut, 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 tut. Tadang! Tassa tamakkerpoq. Tamatta ilinniassallunga ajornanngitsuaraavoq. Paasinikuuara periutsit assigiinngitsuusut. Soorlu ilai soorlu immaqa takunikuusimassuit sukkasoorujussuarmik aalattarpat. Taava naammassisarlutik. Taava kisianni uanga taanna iliuuserisartagara taakkunani arriinnarnerulaarpoq kisianni naasinnaallunga. Nalunngisaqarpunga imaattoq sukkasoorujussuarmik taamaaliortarneq. Qassitiiva sekundiunerpa rekorderivaa. Sukkasoorujussuulluni. Nå, massakkut Giitikkut Carstenilu isiginnaariartigu. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giitu, tusaalaaruk. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kammaginerpaarpaasara. Ilumoqqinnaq Kili. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kili! Illunnguamik issoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Karsten aapillertipparma. Uappimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq Sanaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Aluu oqaataa! Aluu oqaataa ilinnullu Kiitannguujuutikkuanni. Uma Karsten, ullumikkut inussiarningaaravit? Ja, tassami aamma manna allakkat nakkakaatitsinni nunarsuarmi piuminarnersaagami. Aap, taamaassinnaavoq, kisianni aamma torrattariaqanngilaq. Nammineq naalagaapput. Aap, op. Arraa, soorlu allakkerisartoq. Aluu Musti? Aluu Musti, ilinnuttaa ulloqeqqata unnutsialaa. Uanga pigumma, ulloqeqqata matuma siorna nuannersuaq uannut soorlu atuutinngitsoq. Aa, susoqartoq? Nulia maanna sussaagunnaarluni kamakkaanga. Sooruna? Pissusialu, ullumikkut katiffigissiorutta. Ai, pilluarit, taama nuannertigisoq. Taamik, uanga pujortoorsimagiga tamannaana kamassutigiunaraa oqarporteriaqatini allakkat katiffissioramik. Naasunnallutik sukkulaatinnaatat uangali assorujuk teriaanerlunaarlunga. Nai. Aa, ajussusia. Tassa kisianni aningaasarparujussuit sukkulaatinut tunissutisanit allarpassuarnik atorlugit nuannaarutissillugu. Aap. Allagarsiassasut ileriarlugit ingerlaqqippunga. Ai, nuliaqarluni ilugarsuarpoq. Aa, bye, Musti. Nå, uanga maskiina ikippara. Aap. Ataatama oqartarneratut. Nivissanuk nalunartut. Suna, niviarsiaqqat qaraatigisut. Uangaluunniit apeqqutip tullia akisinnaanissaa qularinngeruttorakku ajugaaniutigisinnaavara. Aluu Karsten Kiitalu, paaserusukkigaana qanoq sammilersinnaasut? Aa, tassami. Uanga ataasinnguamilluunniit tamanna isumasaqartinngilarput ilaa Kiita? Aap, qanormi nalussannginnatsigu. Uagummi peerarinngilagut. Aap. Naamerluinnaq. Bye, allamik oqarfiunngilaq. Naa, qanormi aamma L oqaannarpunga, L. Uanga nalunngilanga qanoq sammilertarnersut. L, Prinsi ilumut. Aa, usimi. Ilissi Baabilu sammisusi. Qanoq ilillusi sammilerisi? Tassa imaattoq. Aqquserunut sinaani issiartorlunga puiukeq saneqqutut imatut nikorfangaatsiaritoq, ullala. Niorinnikasia suliluunniit qisuarianngitsunga. Tassa taanna puiukitsiarsuaq uanga ininnut noorikatappoq tassalu Baabi. Prinsissallu, illiinut sapaatip akunneri arlaliit malersorimma, akornusarsiunnaavillunga sammilerumallunga. Ilava. Suna Baabiliasiit salliutiuttarlugu, illiluna persarigimma. Sammilerumarimma akueraakkit, nuliarsarnersuinina ilumoortumik tusarniutikatallugu aniguiniassagama. Nå, ja, ila. Joho! Nå. Ilu, mo, mo, ni. Arra, poorsuaq orsoortik. Aa, uangami taanna sussagakku. Ja. Immaqami ukua asannilerlaannguit akornusersoornaarlugit qanoq sammilernermik apeqqut. Allanut. Ingerlateqqiinnarutsigu. Suu, Carsten, qaaniarit. Bosse? Bosse! Bosse! Qanoq sammilertoqartarnerani ilisimasaqarpit? Sooruna? Gitte, sammilerusukkakku, ha? Nej, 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 nej. Naamik, Carstenilu paasiniaripput qanoq peerariilertarnersut. Tassami. Aa, okay. Aap, tassami. Sammilerusukkaanni arnamut saaffiginniinnartariaavoq. Aperaluni, ai, sammiluk. Nå, taava okay. Arnaq angersinnaavoq, naaggaarsinnaavoq, imaluunniit immaqa. Akuersippat sammilertarput. Aa, tassa taamatut. Suu, aap, tassa sammilerneq sajornanngittukuluuvoq. Kisianni susarpa sammileraangamik? Aap, tassa, taava, tasiorlutik pisuttuaqatigiittalissapput. Aammalu kunissuuteruusaa. Tamakku assigisaallu. Aa, Gitte. Aap? Gitte, asuliinnaq sammisuusaalaarta, misiliinnarlugu. Paasiniassavara qanoq innersoq. Aa, aap, taamaaliorsinnaavugut. Kisiannimi taava pinnguaannassaagut. Ilumoorsaarutiginngikkaluarlugu, ilaa, Carsten? Aap, ilumut. Naam. Gitte, qaagit, tasiorluta pisuttuarujoorta. Ja. Asseq tigoriarlugu. Taava pisuttuissuugut. Ilumoorpit? Aap, misiliinnartigu. Aa, kisianni samminngilagut. Aa, Maajun. Pinnguaannarpugut ilaa. Pinnguarluta asuligooq. Qaagit. Aa, takuliuk. Aa, halunnguit. Uu, sammilerassi. Iggunnguit. Naamik, pinnguaannartugut una peerariittuusaarluta. Aa, taamaattumik illit nipangersaalaarsinnaasuuguit, qujanassagaluaq. Qujan. Aap, ajunngilarmi. Soorlu taamani uanga aappaqarallarama. Tiunnguaq ulluliorsimalluni niaqquma iluani najugaqarallarmat. Inuusuttuuneq. Gitte? Aap? Utimut ingerlaqqilaassuugut. Suu, taamaaliorsinnaavugut. Assa, itumanga kiammikuuttuinnanngulerpoq, Gitte. Naa! Ee, sulerpisi? Ukorsiannguit, naa, tasiorpusi, sammilerassi. Kaannuan pilluaritsi. Prinsi, prinsi, Carstenikkut Gittelu sammilerassi. Naamik, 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 naamik. Pinnguaannartugut una. Suu, tassa paasiniaannarlugu qanoq misigisimanarnersoq. Taama tasiunnaavilluni nussap akornisigut kiakkeqqagaaneq. Taamaappoq, Gitte. Uanga aamma niukkasutaavipput, aappariilluta pisuttuartuusaarnermut. Kisianni aammami Bosse qanoq oqarpa? Aappariimmaa susarpat? Aa, tassa soorunami paasinerlussanngilarma. Kisianni soorluuna aamma sammisut kunittarneq. Nerarai. Kunilluni. Jee! Appa, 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 appa. Kisianni taamatut oqarpoq. Taavami kunittariaqassaagut. Aap, allatut majornaqaaq. Naa, Gitte, sissuerit, aajuna kunimineq. Tassami kuninniviusariaqanngilaq. Asuli kunittuusaaq. Aa, qaami! Okay. En, to, tre. Massakkut. Aa, ihu. Ajorpianngeruusaqaaq. Kisianni peerariinngilagut. Ilaa? Peerariittuusaartugut una. Iseriarlutami naggasiuteq erinarsoqitigu. Ja, taamaaliorsinnaavugut. Paaserusukkaanni susarnerluni peerariilluni. Pinnguarluni. Paasisinnaavaat peerarilluni. Taava qaniliussagami, Giita? Tasiortuusaarsinnaalluni. Aa, kiagunnissaata tungaanut. Tuusaarsinnaalluni. Aa, imatut. Pinnguaannarpugumi. Ilumoortumik aappariinngikkatta. Naamik. Kammagiikkatta. Pisariuallarujussuaqarmi aappariittuusaarluni. Aa, Bobby Prinsilu takulaaginnakkit. Tee. Taavami Carsten kammaginerpaasara angutaatiginngisara. Nillianeqqusaatissagut. Aap, taamaaliorniarta. Samminngisak. Ilissi aamma piareerpisi? En, to, tre. Massakkut. Ajunnginniarisi! Gitte Carstenilu, naa. Taakkuluunniimmi ila. Tuusuan. Imaat sanagama aamma. Aana. Allaanngilaq I. Soorlu inuk uanga. Taava ungaartikkukku U. Inuk Ostermann. Ila torrak. Taamatut. Taava uterteqqinniarukku. Nalulaariarlugu. Uteqqippoq. Nå, Issittormiuaqqat naanialissuaq. Uanga perlilikuukkama neriartuleqaanga. Maluma, maluma. Takuliuk. Ajunnginniarisi! Bye bye.